Yachachejman. Qhelqaj. Yachachej llank'aspa, runa yachachispa, Bolivia jallp'api yachayta tarpun. Kay k'acha kawsayqa sumajta mirarin, yachachej p'oshqonwan sumaj oqharikun. Chay maestro nisqalla runa yachachispa tukuy kawsajpata kawsaynin allinchan. Tukuy yachachisqan jallp'ata muyurun, juch'uy wasimanta jatun llajtakama. Janaj pachamanta tatanchej jamuspa runa yachacherqa. Cristo sutiyninwan munayman parlaspa, khuyayman parlaspa, qharita warmita tukuy munakorqa. Ñawpa pachapeqa kunan pacha jina runa masinchejqa k'acha parlaypajqa ma ningriyoj kasqa. Chay jina kajtintaj runaj juchanrayku k'ullu chakatapi yawarnin t'akaspa Cristo tatanchejqa llakiyta wañorqa. Kunan kawsaypeqa yachachejkunalla yachaypi llank'anku. Tatanchej yanninta sumaj yachachispa paykuna purinku. Q'aya poqoyninwan Bolivia jallp'ata jatun yachenqanku. Yachachejkunalla sumaj qhatirinku k'ullu chakatapi yawarnin t'akajta. Kikin yachachispa, kikinta ruwaspa sumaj qhatirinku chay khishkapilluta umanpi apajta. Kunan qayna jina yachachejkunalla sumajta llank'anku. Bolivia jallp'ata yachayta tarpuspa jatun yachenqanku.